Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di showroom Saria Mobilindo Bogor. Betul. Jadi buat teman-teman yang pengen main ke sini, alamatnya boleh disampaikan, Mas Taufik? Alamat Saria Mobilindo ada di Jalan Pendidikan, Rawakalong, Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Hari Jumat libur. Mantap, buat untuk hari Jumatnya teman-teman ya, di sini libur. Jadi Betul. teman-teman silakan datang di hari weekday dan hari weekend ya. Yoi, Sabtu Om Minggu Iwan. di sini buka. Buka. Mulai dari jam berapa sampai jam berapa? Mulai dari jam 8 sampai jam 5 sore kita masih buka. Oke, dimaksimalkan ya. Yes. Oke, Mas Taufik apa kabarnya? Alhamdulillah. Luar biasa. Sehat, Om Bareng Iwan. sama Mas Taufik kita akan update stok beberapa unit ya. Tuh. Mobil-mobil fast moving dan mobil-mobil premium. Yoi, Om Iwan. Nah, jadi buat teman-teman persiapkan mulai dari sekarang, menabung dari sekarang supaya mobil impian-impian teman-teman ini bisa langsung kebeli di Saria Mobilindo Bogor. Betul. Sistem yang gak kalah menarik seperti di sini ya. Sistem secara syariah pembeliannya ya. Betul. Akad di awal mudoroba. Murah, Nah, ya, jadi buat murabah. teman-teman yang pengen hijrah secara syariah, silakan langsung aja datang ke sini. Silakan konsultasi sama Mas Taufik, Betul. ketemu sama ownernya. Oke, nomor teleponnya belum diinfo. Nomor teleponnya kita ada di 0812 2072 52. Mantap. Nanti langsung bisa aja di telepon atau di WhatsApp. Yoi. WhatsApp, Bro. WhatsApp, bro. Oke, kita langsung gas aja. Ada Honda Jazz RS tahun tipe berapa? Ini Honda Jazz RS Matic tahun 2017, Om Jiwan. 2017. CC-nya berapa tuh? CC-nya ini 1500. Oke, 1500 Dari untuk dapur pacunya. Betul. Oke, kondisi warnanya merah. Kondisi warnanya merah. Pajak hidup nggak? Pajak hidup, Om. Pajaknya Sebentar. Ini sebetulnya harus perpanjang, Om. Oke. Tapi kalau misal kredit, terima hidup. oh terima hidup. Betul. Nah ini kalau harga bajong berarti. Harga bajong berapa harganya Cukup mas? di 212 juta aja. Harga bajong itu. Yes. Kalau harga kreditnya? Kalau kenapa? harga kreditnya DP cukup 17 juta, angsurannya di 5.700-an bungkus. Itu harga kredit normal. Harga kredit. Harga bajong kan 212. Betul. Harga pajak hidup berapa? Kalau misal harga pajak hidup nanti WA aja. WA aja. WA Berarti aja. di atas 212. WA aja. Betul. Oke, ini 2017 ya. Bungkus. Pokoknya intinya WA aja dulu, nanti saya koordinasi lagi sama Pak Haji. Oke. Yes, Kita ke sebelahnya. Ini ada Suzuki R3 warnanya putih. Betul. Ini yang masih model baru. Betul. Grillnya bisa dilihat, tampilannya mantap Betul. ya. Sport banget, sport banget. sporty. Nah, ini tipe tahun berapa? Ini R3 GX Matic tahun 2021. 2021. Betul. Kilometer berapa, Mas? Kilometer ini baru jalan di 27-30-an. 30 ribuan 30 ribuan. kilometernya ya. Kilometernya. Servis record. Kaki-kaki enak. Kaki-kaki Pajak top. hidup. Hidup. Pajak hidup. Pajak hidup. Pajak per tahun berapa, Mas? Ini per tahun kurang lebih di 3 juta 4 jutaan. Di 3 jutaan. Kalau 4 juta nggak nyampe. Nggak nyampe kan? Nyampe Iya, 3 3 jutaan ya. Oke, harganya kena berapa, Mas? Ini harganya di 200 jutaan. 200 jutaan. 200 jutaan. 200 jutaannya berapa? Ah. Kira-kira berapa? Ini di kemarin kita di 200 pokoknya WA aja lah. Om. biar lebih valid. Ya, lebih valid ya. Jadi teman-teman takutnya, kok nggak jelas nih harganya gitu. Kasih infonya yang valid supaya teman-teman trust beli di sini. Di 210 jutaan dah bungkus. 210 juta, 205. Datang aja ke sini. Datang aja. Bisa dikredit? Bisa dong. DP angsurannya? DP-nya cukup 19 juta aja, angsurannya di 5 jutaan bungkus. Mobil berikutnya, Ya. berikutnya ini yang sebelahnya ada R3. Betul. Sebelahnya juga ada R3 tapi yang XL7. XL7. Tipenya apa? Ini XL7 tipe Alpha, tipe tertinggi nih, Om. Oke. Transmisinya Kilometer berapa? Matic tahun 2020, kilometer di 27 ribuan. Oke, 23 ribuan. 27 ribuan. 27 ribuan. Bungkus. Harganya dikasih berapa? Harganya dikasih 211 juta aja. 208 deh. Gas. Gas, 208 ya. Gas. Ya, biar cepet dibeli sama teman-teman. Gasin. Simulasi kreditnya berapa, Mas? Simulasinya DP cukup 17 juta aja, angsurannya di 5 juta 100 ribuan bungkus. Bungkus. Mobil selanjutnya ada Mitsubishi Yes. Om Jiwan. Expander. Ada Expander, ini tipe GLS GLS tahun 2018.
2018. Oke, Matic transmisi Manual atau ini, Om. manual? Ini manual, Om. Manual. Manual. Kilometer berapa, Bro? Kilometer ini baru jalan, waduh ini low nih di 30 ribuan. 30 ribuan kilometernya ya, record ya. Kilometernya record. Oke, nah ini harganya kena berapa? Harganya ini cukup di 190 jutaan aja. 190 jutaan Ya. aja. 190, 188 deh. Guys, bungkus. Ya kan yang penting kita udah wakili teman-teman dulu nih, Iya. nego-nego dikit. Yoi. Teman-teman datang ke sini masih pengen nego kan Yoi. lumayan. Siapa tahu dapat korting. Kalau nego-nego dikit mah datang aja ke lokasi Om. Oke. Biar nanti saya tektokin ke Pak Haji. Wes, mantap. Nih kebetulan di sebelah juga lagi ada tamu Ya, ya. ada tamu, alhamdulillah. Lagi ngeliat-ngeliat BMW. Betul. Boleh kita BMW. geser ke BMW-nya nih? Boleh, guys. Oke, yang ini ada BMW tipe tahun berapa, Bro? Ini BMW X5 Om. Oh, Matic X5. oke. Nah. Matic. Transmisi Matic tahun 2015. BMW 2015. Betul. Warnanya putih. Warnanya putih. Pajaknya, wis, angkanya cuma 1 digit ya. Oh, Jelas. AHS nih. Ini betul. AHS. Betul. Kayaknya ada yang nyalon nih. Ada yang AHS. Tapi nggak tahu. Jangan nih. dah, jangan bicara politik, Om. Enggak, kan aku cuma bilang. Oh, ada iya. yang Nyalon. Kan nggak tahu. Calon apa Om? Nggak tahu deh itu. Urusannya, nah kita urusan perdagangan aja. Oh, iya, siap. Ini Perdagangan. harganya kena berapa? Ini kalau misal mau cash di 699 juta aja. Emang ini bajong, dijual bajong juga? Bajong. Bajong harganya berapa? 699. Pajak hidup? Pajak terima padanya. Ini 2020 Agustus. Agustus. Agustus Bisa tuh. dikredit? Bisa. DP angsurannya berapa? Kalau kredit ini nanti terima pajak hidup, DP-nya 45 juta aja, angsurannya di 16 juta 900-an. Boh, kaget tuh angsurannya 16 jutaan ya. Cuma 16 juta. Tenor di sini rata-rata berapa tahun, Bro? Tenor di sini rata-rata 5 tahun, Om. 5 tahun. 4 tahun, 3 tahun bisa. 4 tahun bisa, 3 tahun bisa. Ah, oke. Cash juga bisa. Cash juga bisa. Ini masih ada expander lagi nih. Betul. Yang ini tipe tahun berapa? Ini expander Sport Matic tahun 2018, Om. 2018. Kilometernya Kilometer baru jalan 75 ribuan. 75 ribuan. 75 ribuan. Oke, harganya dikasih berapa? Harganya ini cukup di 214 juta aja. 214. 214 juta. 210 dah. Datang aja ke sini. 210 ya. Datang aja ke sini. Datang aja dulu 210. Ya. Nanti masih aja datang di nego-nego dikit lagi. Yes. Simulasi kreditnya berapa? Simulasinya ini DP-nya cukup 25 juta aja. Angsurannya di 5 juta 700 bungkus. 20 deh DP-nya. DP 20. Datang ke sini. Nah, DP-nya 20 ya. Nah, di sini masih ada lagi mobil-mobil di belakang tuh seperti kayak BMW juga ya. Ada BMW yang modelnya Betul, sedan. sedan. Kemudian ada Rocky atau Itu ada Rocky, Daihatsu Rocky. Daihatsu Rocky. Ya, kembarannya bukan Race. Race ya. Kembarannya. Ada Rocky, terus ada Lexus juga. Ada Lexus. Nah, masih banyak mobil-mobil di showroom Syariah Mobilindo. Jadi Betul. buat teman-teman, yang pertama silahkan aja datang terlebih dahulu konsultasi, musyawarohin, silaturahmi. Betul, Om Tanda jadi untuk mengikat unitnya ada nggak? Ada dong. Berapa kira-kira? Booking fee cukup 5 juta aja. 5 juta. Masalah data reject uang kembali 100% tanpa potongan apapun dalam 10 hari kerja, Om Dewa. Oke. Pokoknya tenang aja, kalau misal approve disetujui itu udah termasuk DP booking fee-nya. Oke, Ti ada satu lagi nih. Ada nanggung satu nih. lagi, gas. Nice. Lagi di coating nih teman-teman. Nano coating. Oh, ini ada Honda HRV. Ini HRV Prestige atau biasa? Tipe E, Matic tipe E. Oh, tipe E, Tipe E. ya, 2000. Matic 2018. 2018. Nah, 2018. jadi di sini ya teman-teman ya perlu digarisbawahi Betul. terkait harga, terkait mobil. Di sini semuanya mobil sudah terima rapi. Terima rapi. Ya, Siap nah. jalan. Betul. Bukan siap jajan. Nah, itu dia. Bahkan di sini pun dikasih gratis nano coating. Betul, Om Jawa. Kemudian setiap pembelian mobil di sini baik cash ataupun kredit, ada undian ibadah. Undian ibadah haji dan umroh. Oke, siap. Terima kasih banyak ya, Mas Taufik. Mudah-mudahan Yes, video ini bermanfaat buat Amin. semuanya, lancar rezekinya, sehat Amin, selalu. amin, amin. Nah, yang lagi kerja juga mudah-mudahan karirnya semakin bagus. Betul. Ada pantun nih Om. Hah? Ada pantun. Cakep. Buat penutupan. Boleh, silakan. Pak Maksum beli cendol. Cakep. Assalamualaikum all. Wih, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.